Le damos la bienvenida a todos, familia, a un nuevo tutorial. En esta ocasión vamos con un bricolaje fácil y para ello lo único que vamos a necesitar es una cañita de estas que vienen con el jabón líquido. Si no la tenemos, la sustituimos por una cañita de refresco, pero eso sí, que sea rígida. La verdad que de otra manera irían a la basura, pero nos puede salvar para hacer un montón de bricolajes en casa. Por eso no las tire. Entonces, cuando colocamos un cabecero de forja a la pared, al chocar los metales, pues producen un molesto ruido. Para que esto no suceda, pues vamos a usar la cañita. Y lo primero que tenemos que hacer es retirar el cabecero de la pared y quitamos la escarpia. No todos los rodapiés tienen el mismo ancho, por eso vamos a coger con el tubito y vamos a marcar. Y mide aproximadamente 1 centímetro, pues ya que tenemos la medida, vamos a cortar y para ello podemos usar lo que es una tijera o un cúter. Eso sí, hay que tener cuidado para no cortarlo. Y entonces vamos cortando. Y ya que lo tenemos, vamos a coger la escarpia y vamos a colocar el tubito. Y nos tiene que quedar de esta manera. Y ahora ya vamos a colocar las dos piezas en su sitio. Entonces vamos enroscando. Y yo me voy a ayudar con unos alicates para hacer presión y llevarlo bien al sitio. Entonces voy dando vueltas y yo creo que ya lo tenemos. Colocamos bien la pieza en su sitio y ahora lo único que nos queda es colocar el cabecero. Entonces llevamos la pieza al sitio y, como ves, ha quedado bastante rígido. Y ya tenemos este bricolaje hecho. Familia, si te ha gustado el tutorial de esta semana, acuérdate de suscribirte y toca la campanita para que YouTube te envíe todas las notificaciones. Y esperando haberte ayudado, nos despedimos mandándole muchos besitos a todos.